Jumpa kembali. Pembahasan kali ini menceritakan sejarah tentang asal-muasal Prabu Siliwangi. Yuk kita simak. Prabu Siliwangi adalah salah satu tokoh legendaris dalam sejarah Sunda. Ia adalah Raja Agung Kerajaan Sunda Pajajaran yang memerintah pada abad ke-15 dan ke-16 Masehi. Nama aslinya adalah Jaya Dewata atau Sri Baduga Maharaja. Tetapi ia mendapat julukan Siliwangi yang berarti pengganti yang harum atau raja yang berwibawa. Ia dikenal sebagai raja yang sakti, adil, bijaksana, dan cakap dalam memimpin kerajaannya menuju masa keemasan. Ia juga dikenal sebagai raja yang toleran terhadap agama Islam yang mulai masuk ke wilayah Sunda pada masa itu. Berikut ini adalah beberapa informasi penting tentang sejarah Prabu Siliwangi. Asal-usul Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi lahir pada tahun 1401 di Kawali Galuh, daerah yang sekarang menjadi Ciamis. Ayahnya adalah Prabu Dewa Niskala, cucu dari Raja Niskala Wastu Kencana yang memerintah Kerajaan Sunda Galuh pada tahun 1348-1475 Masehi. Prabu Siliwangi adalah keturunan ke-11 dari Raja Tarusbawa yang mendirikan Kerajaan Sunda pada abad ke-7 Masehi. Prabu Siliwangi juga memiliki nama lain seperti Prabu Dewata Prana, Prabu Jaya Dewata, Prabu Surawisesa, dan Prabu Sang Ratu Jaya Dewata. Prabu Siliwangi naik tahta sebagai Raja Kerajaan Sunda dan Kerajaan Galuh pada tahun 1474 Masehi. Ia memindahkan ibu kota kerajaannya dari Kawali ke Pakuan Pajajaran, daerah yang sekarang menjadi Bogor. Ia membangun istana yang megah dan indah di sana, yang dikenal sebagai Batu Tulis. Ia juga membangun banyak candi, prasasti, dan tugu peringatan untuk mengabadikan sejarah dan budaya kerajaannya. Prabu Siliwangi berhasil memperluas wilayah kerajaannya hingga mencakup hampir seluruh Pulau Jawa, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Bali, dan Nusa Tenggara. Ia juga menjalin hubungan baik dengan kerajaan-kerajaan lain di Asia Tenggara, seperti Majapahit, Malaka, Siam, dan Cina. Ia bahkan dikunjungi oleh Laksamana Cheng Ho dari Cina yang membawa utusan dan hadiah untuknya. Prabu Siliwangi juga menghapus 4 macam pajak yang memberatkan rakyatnya, yaitu pajak tanah, pajak hasil bumi, pajak dagang, dan pajak kepala. Ia juga memberikan kebebasan beragama kepada rakyatnya, dan tidak memaksakan agama Hindu yang dianutnya. Ia menghormati agama Islam yang dibawa oleh para ulama dan pedagang dari Timur Tengah dan Gujarat. Ia bahkan menikahkan putranya, Raden Kian Santang, dengan putri seorang ulama bernama Syekh Kuro. Raden Kian Santang kemudian menjadi penyebar agama Islam di tanah Sunda. Silsilah Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi memiliki 3 istri dan 14 anak. Istri pertamanya adalah Nyai Subang Larang, putri dari Prabu Guru Dharma Siksa, Raja Kerajaan Galuh. Dari pernikahan ini, ia memiliki 7 anak, yaitu Raden Walang Sungsang, Raden Kian Santang, Ratu Ayu Dewi Pangrenyep, Ratu Ayu Dewi Pangrenyep II, Ratu Ayu Dewi Pangrenyep III, Ratu Ayu Dewi Pangrenyep IV, dan Ratu Ayu Dewi Pangrenyep V. Istri keduanya adalah Nyai Ranggalawe, putri dari Prabu Ranggalawe, Raja Kerajaan Demak. Dari pernikahan ini, ia memiliki 4 anak, yaitu Raden Surawijaya, Raden Suradipati, Raden Suragati, dan Raden Surasowan. Istri ketiganya adalah Nyai Ratu Kencana Wungu, putri dari Prabu Brawijaya, Raja Kerajaan Majapahit. Dari pernikahan ini, ia memiliki 3 anak, yaitu Raden Purbaya, Raden Jayanegara, dan Raden Wijaya. Mitos Macan Putih Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi memiliki hewan peliharaan kesayangan, yaitu seekor macan putih yang bernama Pajajaran. Macan putih ini adalah hadiah dari Laksamana Cheng Ho yang membawanya dari Cina. Macan putih ini sangat setia dan taat kepada Prabu Siliwangi, dan sering menemani beliau dalam berburu dan berperang. Macan putih ini juga memiliki kekuatan gaib yang bisa melindungi Prabu Siliwangi dari segala bahaya. Menurut legenda, ketika Prabu Siliwangi menghadapi serangan dari Kerajaan Demak yang dipimpin oleh Raden Fatah, putra dari istri keduanya, ia memutuskan untuk menghilang bersama macan putihnya. Ia tidak mau melawan putranya sendiri, dan juga tidak mau menyerahkan kerajaannya kepada musuh. Ia mengucapkan selamat tinggal kepada rakyatnya, dan berpesan agar mereka tetap menjaga tanah Sunda dan agama Islam. Ia kemudian menghilang di tengah hutan bersama macan putihnya.